Pesalome ya 102. Thapelo ya boikwatlhao. Thapelo ya motlalelwi a itlhobogile mme a tshololela selelo sa gagwe fa pele ga morena. Morena utlwa thapelo ya me. A go lelela thuso ga me go fitlhe kwa go wena. Se mphitlhele sefatlhego sa gago mo motlheng o ke leng mo pitlaganong ka ona. Ntshekegele tsebe motlhang ke bitsang. O nkutlwe ka bonako. Gonne malatsi a me a nyelela jaaka mosi. Marapo a me a tuka molelo jaaka serumula. Pelo ya me e iteilwe, e swabile jaaka tlhaga. Ka baka lebala go ja sejo saka. Marapo a me a kgomaretse nama ya me ka ntlha ya go duma ga me mo go thata. Ke tshwana le kokolofute ya le mo sekakeng. Ke ntse jaaka morubisi o nnang mo matlotleng. Ga ke bone boroko. Ke lela jaaka serobele se se sosi mo setlhoeng sa ntlo. Baba ba me ba tlhola ba nkgoba. Ba ba nkgakaletseng ba hutsa ka leina la me. Gonne ke ja molora jaaka bogobe. Seno sa me ke se tlhakanya le dikeledi ka ntlha ya kgalefo ya gago le kgakalo ya gago. Gonne o ntsholeditse, wa ntatlhela fa fatshe. Malatsi a me a tshwana le moriti yo moleele wa maitsiboa. Ke swaba jaaka tlhaga. Mme wena morena, o tla nnela ruri le segopotso sa gago se tla nna mo tshikatshiking. Wena o tla nanoga, o utlwela Sione botlhoko, gonne ke nako ya go mo itshwarela. Nako e e beilweng e tsile. Gonne batlhanka ba gago ba rata majwe ya gagwe, ba utlwa botlhoko ka thubakilwe. Mme ditšhaba di tla boifa leina la gago morena, le dikgosi tsotlhe tsa lefatshe di tla boifa kgalalelo ya gago. Gonne morena o aga Sione, o bonwa mo kgalalelong ya gagwe. O retologetse thapelo ya yo sa aparang. Ga a nyatse dithapelo tsa bona. Dilo tse a di kwalelwe losika lo lo tlang. A batho ba ba tla tlholegang ba boke morena. Gonne o lebile kwa tlase, a le kwa bogodimong jo bo boitshepo jwa gagwe. Morena o lebile lefatshe a le mo legodimong gore a utlwe dipegelo tsa bagolegwi. Le gore a golole ba ba atlholetsweng loso, gore ba bolele leina la morena mo Sione le poko ya gagwe mo Jerusalema. Fa merafe yotlhe e phuthega le magosi go direla morena. O koafaditse thata ya me mo tseleng, a khutswafatsa malatsi a me. Mme ka re, Modimo wa me, se ntlose mo gare ga malatsi a me. Dinyaga tsa gago ke tsa tlhatlhologano ya ditshika. O sale o thaya lefatshe bogologolo. Wa dira magodimo ka diatla tsa gago. Tseo di tla nyelela, wena o tla sala. Di tla onala tsotlhe jaaka seaparo. O tla di ananya jaaka kobo, mme di tla nyelela. Mme wena, o sa le ena. Dinyaga tsa gago ga di nke di fela. Bana ba batlhanka ba gago ba tla aga. Losika lwa bona lo tla tlhomama fa pele ga gago.